Tei tini ang o press conference ni bisingtwi Tipra hasteni joto lukurokno jotono phung kaham tei khulumani yapharo. Tini ang kha kuphur bai khe Tipraland tei Greater Tipraland ni samung tangnani bagwi Maharajni je naharmungno logi rwnani hwnwi uansugwino tini o Tipra Motha o ang join khaio. Obo kunu rajnoitik dolni birudde ba hamya sawi hwnwi ang oro phaimani ya. Ang je rajnoitik dol hai khe ba naharmungo twi samung khlai tongmani, a dol bai bo chwng kwrwngsa khe kwthai mannai, bobishoto chwng abono asa tongo. Tini o jorao ang teibo khatung khaja wngo, tamni hwnmani ba dophani bugra hinwi chini Maharaj sinijak tongmani bagwi. Chwng chini Maharaj rokni bisingtwino chini dophani sinimung, chini hani sinimung. O hani sinimungno mwthang narwknani bagwi tini soyong chini bortomani Maharaj alada rajyoni bagwi je choba khlai tongo, o chobano ang bini sipai hisabe samung tangnani bagwi tini oro o jogdan khaikha. Obono twino ang teibo koinai, chini dophani joto sengkrakrok, ha dophani bagwi choba khlainairok, joto dophano hamjagwi muktwi yorwi tongnairok, khaklapni thwi mokolni bisingtwi khe muktwi khe nugwi yorwi din sal thuya chaya khe samung tang tongnairok, abo hai takhuk tei bukhuk songno ang kobogo. Phaidi, i dophani sinimungno mwthang narwknani bagwi, i hani sinimungno mwthang narwknani bagwi chini Maharajno logi riwi bini netritwe chwng bini sengkrak wngwi samung tangwi chini naharmung alada rajyo hai khe ba Tipraland, Greater Tipraland no chwng achieve khailainani bagwi baksa khe yapri selai khorang kotor bai kwrak khe samung tanglainani bagwi ang jotono no kobongmani yapharo. Boni bagwi tinini hai jorao kwbang kok saglak, jora mankha hwnkhe teibo chwng chini dophani samungni bagwi kok salainai. Oro phainai joto chini Kokborok sanai chini media channel rokno bo haino hai paithago hambai rwui tei luku rokno bo joto okra chakrano khuluma rwui ani sak salai ani kusu rokno chobani chibai yapharwi tinini ang Maharajni thani o Maharajno hamjagwi dophani samung tangnani bagwi join khaimani bisingtwi tini o kokno kwcharwini ani kok orono mwthakha, jotono no hambai, khulumbaikha. Biriman manai borok rok hwnkhe chapjagwino kwrwngsa khe samung khlaina nango, obono nani naharmung. Tini ang IPFT ni phai Tipra Motha join khaikha, tar mane obo ya je IPFT hamya kokya. IPFT bai Tipra Motha thansa wngnai ebong chapjaknai o samungno no chwng tangnani bagwi chaitogwi tongo ebong o samungno no tangnai tei asa khlaio bwskango chwng kwrwngsa kheno dophani, ha dophani chobao samung tangwi mannai. Khorok bwswk tei tini joining rikha ne? Tini khorok bwswk hwnani ya, ang asa khaio, tini ang join khaikha hinmani abo sudu political ni naharmungo chwng vote bank bari rwnani amtwi ya. Tini ang je naharmungo naharwi phaima khe dopha phiyoknani, dopha yoksanani chobao jotono Maharajni sengkrak wngwi alada rajyo naithani o samung tangnai hwnwi ang jotono no khao chongo ebong nokni bisingtwi je nai tongnai ani khorang khwnai tongnai bo abo bo jotono ani logi tongo hwnwi ang asa khaio.